Toh báiyain, ahlul iman, itarar takot, itarar kuwot hoçé? Imanor bútore. Ahlul imanor kuwot touhidor bútore, sunnotor bútore, Allar din ibáre mozbutor sáte dórar mazé. Itara bec on, bec zor on. Duniyabi takot, ín hono takot no báiyain. Onora dekór musolman hodún, sorzominor mazé hodún musolman. Yar baade yó hono dam nai, nauzubillah. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا. Gazwat Hunainor mazé musolman beci óil kuffarottú. Bos dilor bútore, yáni baáz sáheb dilor mazé yián accíl de, añára ze beci, aijja añárar itara hoçai no faribó, añára zedún de, sirif dilor mazé yián accíl de. Kuffar ókkole musolmanoré hoçai felaiyé. Naam, ar moto fistú zaiyóre musolmanoré Allaye zitaiyé, walakin ibá uggwá doros, ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا. Naam, hádis ibár mazé ki hoór? ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Ó musolman ól, Allaye tuáñrare ze sacca din dan goijjé, din ibár hákikot buzó, din ibár masdar hoçé, din ibá hontú asé de. تفقهوا في دين الله. Allar din buzíbolla kucíc goró. Masail ókkol zanibólla dolilor sáte kucíc goró. Jahil boni, bañl boni no táikko. Allar din ibáre mozbutor sáte dóribolla buli kucíc goró. Duniyai, duniyai, duniya hoiyóre hótom no óiyo báiyain. Aijja noóile háilla zagói foribó tuáñttu. Eddin, eddin tuáñr mouid aibó, tuáñr thaim aibó. Jahil boniyóre Allar dorbarot no zaiyó báiyain. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Allar nobi hoódde, Allaye ze bonda ólla hér erada goríbo, bála erada goríbo, e bonda ibáre Allar din buzíbolla toufik de, ze bonda ibáre Allaye toufik no de din buzíbolla, buzíba de Allaye bonda ibálla hér erada no goré, nauzubillah, summa nauzubillah. Ze manúic uwá talimottú dure, Allar dinottú dure, buzíba de manúic ibár, há, manúic ibár mosir bála no. Sohíh manhaj zibá asé, sahabar manhaj, sahabar manhaj, sahabar manhaj. Ibár ore mozbutor sáte sabut ói táko. Ek zorra bori ke ke no bilbilaiba, honodin no bilbilaiba. Ahlul ahwa zetará asé, ahlul bid'a zetará asé, wallah summa wallah tuáñre eri no dibo. Ikká no bilbilaiba, itarar fitnar mazé hono surotor mazé no foriba, itarar fitnar mazé foijjó, ahérat háraiyó. واعتصموا بالله, Allah hoódde ki, Allar din ibáre mozbutor sáte dóri táko, هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. ليبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Allar din ibá hámica galib táibo. Endilla honó zaga nái zeçé Allar din ibá no foóñsibo. Onora dekór ehón social media zomanar mazé. Endilla ekkán zaga asé né zeçé din ibá no foóñse? Subhanallah, nobi 1400 bosór age hoiyé, إلا أدخله الله هذا الدين. Hár zagar mazé, hár góror mazé mone hoilé ibá tambu ók moidanor mazé. Meçir gór ók, Allaye din ibá gór yíanor bútore foóñsai dibo. بعز عزيز أو بذل ذليل. Ze manúic ye din ibáre mozbutor sáte dóri táikke, sóiyi din ibár mazé dahél óiye, ibáye duniya ahérator mazé izzot faiyé, zibáye fidde félaiye, kobul no goré, ibá duniya ahérator mazé zolil óiye. ليميز الله الخبيث من الطيب. Naam, añár aziz ól, añára ehón gurbotor mazé, Allar din ibá beci gurbotor mazé zaiyóre foóñiccé goi. Añí cúruttu ziyán hoiyí, Allar din ibá honódin tobdil no óibo. Zendilla nazil óiye, endilla asé, endilla kiyamot aiyé fán táibo. Din ibár mazé zorrabor tagir tobdil nái, ziyada nuksan nái. Din ibár mazé honókiye izafa gorí no fare. Naam, tuñí tuáñr amoloré borbad gorí faribá de. Bedat hurafator mazé foriyóre. Tuáñr imanoré, tuáñr amoloré tuñí borbad goríba de. Sóhi manhajor uore no táiyore oinno mikká giyó de óile, mogor Allar dinor mazé honó tobdil no óibo. Naam, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoór, "بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء." Islam ibá beci gurubotor sáte cúru óiye, endilla uggwá zomana aibó, muúntu zaiyóre ibá ódde gurubotor mazé. Maana óilde ki, ze manúic gine din ibáre dórit aibó, ahéri zomanat itará gurubotor mazé foribó. Din hone goribo buli, din borabor asé. Din manoiya, din ibáre toiya, din ibáre mozbutor sáte dórit óiya. Zendilla sáhaba kerame dóri tákil, endilla ze dórit aibó, ahéri zomanar mazé ibá itarar dil guraba óibo, zendilla sáhaba keram guraba accíl awwal al Islam. Guraba mani, ibá guraba jam'u garib. Garib hoóde ubáre, ibá aksar bura maincór mazé táke. Sarí mikkattú manúic ek fikir, bura fikir, batilor mazé ibá ezzon hók gorér. Ar ibá endilla ekkán zagar mazé zaiyóre bóice, zibáre honikka no siner, ibá honikka no siner. Garib insan, pardesi. Endilla ói zaibo hók wala. Naam, ibár fuan femilir mazé ibá asé, ibár eganar gucthír mazé, subhanallah. Ibá uggwá insan garib. Ibáre maincé gurbotor nozor saibo, itará bútottu nito ar uggwá manúic, ajib manúic. Honikka no sinibo, itará honikka dam no dibo. Kiyá? Itará fuañti no duwa. Beggún bedator mazé mubtala, ite sunnotor mazé khalas, itará hono dam no. Garib. To Rosul sallallahu alaihi wasallam ki hoór, endilla guraba ókkololla ekkán kúckhobori, jonnotor basharot. Zodi jonnotor basharot di sáhaba keram hoóde, "Ya Rasulallah, man humul guraba, guraba in honnín?" Hoóde itará gura mikká jomat, dhoóñr uggwá musolmanor thalor mazé óibo, zetará niki bura manhajor uore táibo. Itarare e gura jomat, itarare namanoiya, itarare naforot goróiya, itarare naforot goróiya, itarare, itarar loi ducmoni goróiya, itarare manoiya, itarare mane de ador gore de itarar beci óibo. Itarar beci maincé fosón goribo, beci hom maincé fosón goribo, beci hom maincé follow goribo, beci hom maincé itarare de faribo, andal aksariyot itarare de no faribo. Itara guraba óibo. Ar ki riwayator mazé itara, uitara, zetará niki sunnotottú lori giyé goi, itarare sunnotor torof dawot doiya. Ar ki riwayator mazé aiccé de, riwayat ibá dui sóiyi no óileyo, mogor maana sóhi. Hoóde itara, uitara guraba, zetará niki tuáñrar manhaj ore mozbutor sáte táibo. متمسكون بما أنتم عليه, sáhaba keramor hoóde. Tuáñra ze manhajor asó, e manhajore mozbutor sáte dóriya, itara óilde guraba, itarare honikka októr mazé dam no dibo. Itarare bout dhilla lokob dibo, itarare solofi hoibo, molofi hoibo, bout dhilla lokob diyore bout dhilla galali goribo. سبحان الله، إذا فتحت عليكم فارس وروم، أي قوم أنتم؟ Ya Allah, hondilla gurbotor mazé zaiyóre foóñsibo goi. Ar uggwá hadis monot forer, zibá niki hadis Hudaifa radiyallahu ta'ala anhu, mochúr hadis. Lamba hadis. Ahér ttu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte eén hoiyé, hér edde cór zeéñtte maikká ói zaiboi. Hér loiyóre, cór loiyóre maikká ói zaiboi. Maincé ót gori no faribó. E moulovi sábe hoódde yián hér naki cór? Ibá hoódde yián hók naki batil? Hókore yó batilot dilaibo, batilore hókot dilaibo. Maikká ói zaiboi manúic, há, tensionot fori zaiboi. Toi surotor mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummotore nosiyot goredde, تلزموا جماعة المسلمين وإمامهم. Októr mazé tuáñra zibá musolmanor jomaat asé, musolmanor jomaat mani ze jomaatore musolman hákim asé, badcá asé, foila lombor mazé badcá ibár át mazé bait óiba, badcá ibár hotá dóriba, badcá ibá zalem ók, fasek ók, ibáttu huruj no óiba, ibár uore bagawot no goríba, sobor goríba, itarar jomaatottú no noliba, bagi no boniba, hawarijor fúañti sáñt no diba. Baade hoódde, "فاعتزل تلك الفرق كلها", e októr maze manúic firka firka ói zaiboi, mazhab mazhab ói zaiboi. Iba folana firka, iba dosana firka, iba folana mazhab, iba dosana mazhab. Manúic guru guru, firka firka bákki ói zaiboi manúic. Há? Firak firak ói zaiboi. Toi nobi hoódde, "فاعتزل تلك الفرق كلها". E októr maze zedún firka bonibo, mazhab bonibo, jamaat bonibo, jamaat islami, jamaat tablighi, jamaat folana, folana mazhab, hono mazhab nai, nobi hoódde. Hono jamaat nai, hono firka nai, in beggún batil. Beggúnore fiddo dure táki, inottú fa'tazil, mukammal inottú juda ói zagói. I'tizal hoóde mukammal juda, ikka firi edde no saiba. Toi hoçé zaiyum, "ولو تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت". Gasór ziba gujja asé, cíñor asé, eçe aiyóre cíñoror hoóñr dóri táke. Yáni sahaba keramor manhaj. Ze októr maze Kuran nazil óiye, ze sahaba keramor Allah razi, رضي الله عنهم ورضوا عنه. Sahaba keramor din, sahaba keramor manhaj. Ze októr maze khér maze cór milawot no. "تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها". Sofet rastar uore sahaba keramore eriyóre nobiye goi, zeçe hono bedat hurafat milor nai. Endilla saf sutura manhajor torof aiyóre hoóñri dóri ták. Hotodin fán? "حتى يدركك الموت", moot aiyé fán hoóñri dóri ták. Hoóñri dóri ták kiyá hoiyé? Bedati ókkole tore eri no dibo, beggúne tanibo. Tobligiyó tanibo, Borolobiyo tanibo, Jamaat Islamiyo tanibo, beggúne tanibo tuáñre. Beggúne tanibo, honikka tuáñre eri no dibo. Cántit táito no dibo. "كل فتاة بأبيها معجبة". Hár uggwá gura zerfa ibattú fusár loile, sórzomin iyanor maze beggúnottu cúndor baf hár iba, añár iba hoibo. Ibar baf thukuruni ók, atur ók, lul ók, zendilla ók goi. Beggúnottu cúndor baf hár iba, añár iba hoibo. Toi beggúne báiyain endilla dawa goribo, beggúnottu hók firka óilde añár iba. Beggúnottu bála torika óibo de añár iba. Beggúnottu sóiyi mazhab añár iba, beggúne añár iba hoi dawa goribo. Allar nobi hoódde beggún batil, honikka iba hókor nai, hókor sirif ó manhaj, hókor manhaj uwa ze manhajor sahaba accíl. Na, sahabar manhaj bade ujur maze du manhaj boinne, in beggún gumra. "ما أنا عليه اليوم وأصحابي فقط", yar alawa "كلها في النار". Kulluha, beggún jahannami firka. Allah subhanahu wa taala beggúnore buzíbolla toufik douk. Toi hulasa báiyain, añára tuáñra endilla zillotor maze, riswair maze kiyólla foóñsi giyói? Sobob ót faiyóne Allar nobi 1400 bosór age hoi diye. Ze októr maze tuáñra, "يا أيها الذين آمنوا آمنوا", ó iman wala ókkol, sacca iman ano, sóiyi iman ano, Allah sáte dilla iman ano. Tuáñra bad dinna iman inore zubala asé de furanir balti ere félai do. In Allar kobul no. Tuáñra zin amol gorór, in beggún borbad. Hono amol Allar kobul no óibo. Zodi amol inore zodi Kuran hadisor mohor no diyóle, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا". In tuáñra okto hóros gorí faribá de, mehénnot gorí faribá de. Tuáñrar foran zagi faribá, in Allar kobul no óibo. Kobul óite ham in hális ówa foribó lillah, ar ham in nobir sunnot mutabek ówa foribó, andole borbad. Toi imanore sóiyi gorí buzíba, ek lombor iman asé, iba tuwa gorí. Iba sirif Kuran hadisot táiba, sahaba keramor amolot táiba de. Ek lombor amol ziba asé, iba tuwa, iba faiba de sirif Kuran hadisor maze, sahaba keramor amolot faiba de. Yar bade boinne din dui lombori iman, yar bade boinne din beggún dui lombori amol. In beggún haba'an mansura, Allar kobul no óibo. Toi ehón so, edún musolman ói bade endilla zillotor maze, riswair maze, hár oktor maze, hár halotor maze kuffaror nise kiya, sobob ki? Sobob ziyan cúruttu hoiyán. Allaye diyan cis loi añárare saza diye. Zeéñtte Allar dinottú añára dur ói giyé goi, diyan cis loire sáza diyé, وليقذفن الله في قلوبهم الوهن ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة. Kaforor dilor mazé zibá añárallá dhor accíl, háiba accíl, ru'ub accíl, ibá tuli félaiyé, añáráre sarí mikkattú aiyér itará ehón hujum gorér, hujum gorédde gorér. Yar baade añára seton noó, kiyá Allaye añárar dilor mazé arekkán cis dháli diyé, ziyán niki حب الدنيا وكراهية الموت. Endilla zillotor bútore tái baade yó añára duniyar muhábbotottú juda ói no fari. Subhanallah. حب الدنيا وكراهية الموت. Toi elaj hoçé? Elaj ahérottú ziyán hoiyé yían, ín beggún bad de felok. Insán fuza, mazhab fuza, imam fuza, beggún bad de felok. Ín óilde sobse dhoóñr biyaram. Sirif أصل الشجرة, zibá gasór guijja asé, sunnot, sahabar manhaj, ibár dari, mari dat loiyóre hoóñri dóri táko, maincé tuáñre gorib hoileyó, maincé tuáñre bekuf hoileyó, maincé tuáñre fool hoileyó, maincé tuáñre solofi dhakileyó, name nihad ahle hadis hoileyó, zendilla gail dibo dók goi. لا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. Kiyá kiyá no bilbilaiyó, zikká za fare ikká zo goi. Tuñí Kuran hadisor asó né, sóiyi manhajor asó né? Así, halas, no bilbilas. Hono kiyór hotá no funiba. Abai aiyó na, 3 din na aiyó na, 40 din na aiyó na, ek silla aiyó na, la aái no fariyum. Kiyá, añí ehón nobir torikar así, ibá eri diyóre cótanor torikar mazé aái no fari. أنا لا أستطيع أن أترك دين الله لأجل دين الشيطان. Bas. اثبت ولو كنت غريبا ولو تعض بأصل شجرة حتى يدركك الموت. Zetodin tuáñr ruh, tuáñr jisim ottu alok no, etodin sahabar manhaj eri no diba. نسأل الله عز وجل الثبات على هذا المنهج حتى الممات. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.